Seva ul lah bạn. Seva ul cái ta a bad connection. Khi ông nơi khang cho nó bọt á, nơi khang vót nó mong phone. Ô cả nâng miền tu sắp các bạn train đại mũi chào từ cam nhà nâng mũi đó đôi miền iPhone này 4 nhá mà mày nâng mong phone các bạn train đại mũi hay trong xe va là ăn u mà trong giấy nó lang từ lơ đàm pul lấy phone rồi xe va. It's a bad connection now. It's a bad connection. Nhưng ai nhận it's a bad connection. Ô xe va là ăn u là I can't hear you well. Biết tha I can't hear you well ra tha đập nè bát thì I can't hear you well đúng rồi chẳng. Ông phụ ai chui ốp thom control nơi cầm rong mê riêng xăm tận yang clip bêram tháng ngày tam video thì bạn xôm ở con chun po bong phụ sốc sập bát xôm group chụp số bong phụ nè sắc xa phía sau ông cái này dừng từng ở khía ngày nè dừng mà to mê riêng bao dừng đó bong phụ dừng đầu tháng ngày tí pi rồi sai sập mùi ấy. Ok ở con tràn bong phụ cái rồi pi chui năm khăm á dừng màu riêng cho mùi khía to tiệt nè bong phụ nè đào cho mùi khía rẹ rẹ tới bong phụ riêng tích tới bong phụ nè chỉ chiêng dừng cho này pe ẩn bây giờ nó bong phụ. Ok, chẳng bong bồn dương đài miền sập hơi ởក្នុងដៃបើកមកទំព័រទី45តែបងប្អូនបាទយើងរៀនតិចតិចទៅបងប្អូន clear នៅក្នុងសៀវភៅនេះគឺសតតែជា clear ដែលមានប្រយោជន៍ដែលខ្ញុំចម្រាញ់ clear ណាដែលសំខាន់ណាបាទអូខេអញ្ចឹងយើងមកមើលពាក្យនេះមួយគេប្រើពាក្យថា double check double នឹងតម្រួតដែរ2 check នឹងត្រួតកិរិយាសព្ទ double check បែរតែពិនិត្យម្ដងទៀតឬក៏ផ្ទៀងផ្ទាត់កែងលោកខុសអីចឹងឲ្យយើងពិនិត្យមើលម្ដងទៀតចឹងណាបងប្អូនបាទយើង double check វាបាទយើងធ្វើវាឲ្យច្បាស់លាស់បាទអូខេឧទាហរណ៍មួយគេថាម៉េចសូមពិនិត្យមើលឈ្មោះរបស់អ្នកម្ដងទៀតថាតើការប្រកបពាក្យហ្នឹងវាត្រឹមត្រូវឬក៏មិនត្រឹមត្រូវមើលឈ្មោះមើលអីចឹងណា the spelling អូខេឧទាហរណ៍ please double check your name if the spelling is correct or not ខ្ញុំសូមប្រែមួយ please double check your name តែសូម double check សូមពិនិត្យមើលឈ្មោះរបស់អ្នកគេឧទាហរណ៍តែគេទៅធនាគារអីអានោះសំខាន់ណាឈ្មោះតែខុសបាក់ណា so please double check your name if កន្លែងនេះមិនមែនថាប្រសិនបើតែយើងប្រែថាតើ the spelling អាការប្រកបអក្សរហ្នឹង is correct or notវាត្រូវឬក៏អត់អញ្ចឹងនៅក្នុងប្រយោគមួយនេះប្រសិនបងប្អូនប្រើនៅក្នុងនិយមន័យផ្សេងឧទាហរណ៍ថា okay please double check this information if it is correct or not សូមរឹតមើលព័ត៌មានឬក៏ស្អីហ្នឹងត្រឹមត្រូវដែរទេ please double check this document សូមមើលឯកសារនេះម្ដងទៀតអីចឹងមកស៊ីសងដែលយើងប្រើឯងណាបងប្អូនយើងកាន់តែរៀនឆ្នៃយើងកាន់តែបែកគំនិតកាន់តែច្បាស់អូខេបាទខ្ញុំមិនច្បាស់ទេថាស្អែកនេះជាថ្ងៃខួបកំណើតរបស់ Jenny ឬក៏អត់ទេចាំខ្ញុំទេទៅនាងដើម្បីសួរបញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់វាស្មើពាក្យថា to make sure okay to make sure ឧទាហរណ៍បាទ I'm not sure if tomorrow is Jenny's birthday បាទអញ្ចឹង I'm not sure យ៉ាងប្រែថាខ្ញុំមិនប្រកាសក្នុងចិត្តវាអត់ច្បាស់ I'm not sure if tomorrow is Jenny's birthdayខ្ញុំមិនច្បាស់ទេថាតើស្អែកនេះគឺជា Jenny's birthday ជាថ្ងៃខួបកំណើតរបស់ Jenny អត់ដឹងច្បាស់ទេ Let me call her ចាំខ្ញុំទេទៅ Let me call her to double check ដើម្បីពិនិត្យមើលថាតើវាត្រូវអត់ខ្ញុំវាដូចតែថ្ងៃនេះសរសេរកត់ហើយបានន័យថាថ្ងៃ birthday របស់នាងហ្នឹងសប្តាហ៍ក្រោយឧទាហរណ៍យើងដាក់សប្តាហ៍ក្រោយទៅមិនត្រូវជាថ្ងៃស្អីយើងវាមិនដឹងអញ្ចឹងយើង to double check to make sure ដើម្បីឲ្យកាន់តែច្បាស់ to make sure បាទមកមួយទៀត seva ul បាទ seva ul គេហៅថា a bad connection ហ្នឹង seva ul បាទគឺកាលទៅទេទៅតាត់សម័យនេះក៏មានដែរបងប្អូនបាទកាលខ្ញុំនៅខាងជនបទនៅខាងវត្តនោះបងប្អូនអូកាលហ្នឹងមានទូរស័ព្ទក្បាលត្រីដែងមួយចៅតកាមានអាហ្នឹងមួយហ្នឹងដូចមាន iPhone ភ្នែក4អញ្ចឹងសម័យហ្នឹងបងប្អូនអាក្បាលត្រីដែងមួយហើយចង់សេវាអាត់អួលបើចង់និយាយនោះឡើងទៅលើដើម7អីបងប្អូនរកសេវាអូយវេទនាណាស់សម័យហ្នឹងបងប្អូនបាទអូខេសេវារអួលណាស់ឥឡូវនេះខ
ខ្ញុំស្ដាប់មិនបានទេនិយាយnóបងប្អូនបាទអីគេអូសំចិត្តមែន so យើងអាចប្រើពាក្យថា it's a bad connection now it's a bad connection ណាយើងអាចនិយាយ it's a bad connection អូសេវាល្អអ៊ូឡា I can't hear you well ពាក្យថា I can't hear you well ប្រែថាស្ដាប់អ្នកអត់ច្បាស់ទេ I can't hear you well ហ្នឹងប្រែអញ្ចឹង hear លឺมันអាចលឺ you well ល្អมันមែនប្រែថាខ្ញុំមិនអាចលឺអ្នកល្អទេយើងប្រែថា I can't hear you well ប្រែថាខ្ញុំស្ដាប់មិនសូវបានទេល្អអ៊ូលពេកអញ្ចឹងបងប្អូនបាទមកមួយទៀតគេថាម៉េចក្នុងករណីបែបហ្នឹងបាទក្នុងករណីបែបហ្នឹងណាវាអញ្ចឹងណាគេថា in that case យើងប្រើវាមិនបងប្អូនពាក្យថា in that case ហ្នឹងវាអាចនិយមន័យខ្មែរមួយយើងប្រើថាបើអញ្ចឹងចេះទៅណាបើសិនវាអញ្ចឹងចេះទៅយ៉ាឧទាហរណ៍បាទបងប្អូនសូម20តុសកាហ្វេអស់លីងហ៎បងប្អូនបាទឧទាហរណ៍គេកំងកាហ្វេមែនទេយើងទៅដល់ពឹបសូមទោសបងឲ្យអស់កាហ្វេបាត់ទៅហើយណា sorry there is no coffee left there is no something left យើងប្រែថាអត់មានទៀតទេវាអស់ហើយ there is something left ហ្នឹង left ហ្នឹងប្រែថាមានអីមួយសល់តែដល់ពេលយើងដាក់ no មកអត់សល់ឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំសល់តែ$10ហ្នឹងបាទសល់តែ$10ឲ្យគត់ there is $10 left ណាឬក៏យើងប្រើពាក្យថា I have $10 left ក៏បានដែរអូខេអញ្ចឹងគេថាម៉េចក្នុងករណីបែបហ្នឹងខ្ញុំយកតែក្តៅក៏បានដែរបានន័យថាទឹកតែមិនតែក្តៅអុយទឹកតែវាមានតែត្រជាក់តែក្តៅតែតកណាបាទអញ្ចឹងយើងមិនបាច់ចាំប្រែថាក្នុងករណីបែបហ្នឹងវាដូចរត់បតពេកតែបើសិនបើយើងនិយាយស្រួលស្ដាប់យើងនិយាយថាបើអញ្ចឹងណាយើងអាចប្រើអញ្ចឹងណា in that case ហ្នឹងណាបើអញ្ចឹងយកតែមួយកែវក៏បានដែរអញ្ចឹងណាបើសិនយើងនិយាយសាមញ្ញអញ្ចឹង in that case ក្នុងករណីបែបហ្នឹងខ្ញុំយកតែក្តៅវិញ in that case បើអញ្ចឹង I'll take a hot tea please អញ្ចឹង I'll take a hot tea បើថាខ្ញុំសូមយកតែក្តៅមួយពេងមកហ្នឹងណាបងប្អូនបាទបរិបទនៃការបកប្រែវាអាស្រ័យទៅលើបរិបទពិតដែរយើងមិននិយាយតែប្រែទៅប្រេះទៅប្រាអញ្ចឹងបងប្អូនបាទតែនិយមន័យរបស់វាគឺយើងប្រើអញ្ចឹងបងប្អូនបាទមកមួយទៀតវាមិនជាបញ្ហាទេមិនថាស៊ីសងដែលយើងប្រើទេឧទាហរណ៍ឧទាហរណ៍កាលនេះគេប្រើពាក្យថា it doesn't matter ឬក៏បែបអាមេរិកយើងហៅថា it doesn't matter វាមិនជាបញ្ហាទេអញ្ចឹងឧទាហរណ៍មិនថាអ្នករវល់យ៉ាងខ្លាំងប៉ុណ្ណានោះទេសូមបន្តការសិក្សាទៅទៀតមិនថាណាវាអត់ជាបញ្ហាថាអ្នករវល់ប៉ុណ្ណាទេណាវាអត់ជាបញ្ហាទេគឺត្រូវរៀនតទៀតណាហៅថា it doesn't matter how busy you are keep learning ខ្ញុំស្រឡាញ់ phrase នេះហ៎បងប្អូនបាទដោយសារតែបើយើងប្រើពាក្យថារវល់ណាក៏រវល់ដែរបងប្អូនបាទណាដែលតនេបងប្អូនបាទគាត់រវល់តិចរវល់ច្រើនតែប៉ុណ្្នឹងឯងតែបុគ្គលដែលរវល់ហើយឆ្លៀតពេលឲ្យខ្លួនឯងបានរៀនទៀតអាហ្នឹងគេហៅថាកពូលមនុស្សបងប្អូនខ្ញុំចាត់ទុកថាកពូលមនុស្សបងប្អូនបាទអូខេអ្នកខ្លះនឹងមានទាំងពេលហើយមិនរៀនទៅទៀតបងប្អូនបាទអីចឹង so it doesn't matter how busy you are ពាក្យតែ it doesn't matter បើថាមិនថាអ្នករវល់ប៉ុណ្ណាទេ keep learning បន្តរៀនចំណិចរៀនអីរៀនទៅធ្វើម៉េចឲ្យខ្លួនឯងបានរីកចម្រើន keep learning alright បាទមកមួយទៀតខ្ញុំនៅតែស្រឡាញ់អ្នកវាមិនជាបញ្ហាទេដែលថាអ្នកធ្លាប់រៀបការណាឬក៏ថាវាមិនជាបញ្ហាទេដែលឯងធ្លាប់រៀបការនោះបងនៅតែស្រឡាញ់អូនឯងភាសាសាមញ្ញបងនៅតែស្រឡាញ់អូនទោះបីអូនធ្លាប់រៀបការក៏ដោយអញ្ចឹងបងប្អូនបាទគ្នាធ្លាប់រៀបការគ្នាខ្លាយទៅអ្នកទោសអតីតបងប្អូនបាទសំខាន់ស្រឡាញ់គេមែនឬអត់អីចឹងទៅអញ្ចឹងបងប្អូនបាទ I still love you it doesn't matter you used to get married អញ្ចឹងពាក្យតែ used to get married ហ្នឹងបើថាធ្លាប់រៀបការម្ដងហើយអីចឹងទៅណាបងប្អូនអាហ្នឹងបើយើងចិត្តស្រឡាញ់គេហើយណាso I still love you បងនៅតែស្រឡាញ់អូនចឹងអត់អីទេ it doesn't matter you used to get married មិនថាអូនធ្លាប់រៀបការពីមុនមកហើយក៏ដោយចោះណាបាទអូខេ
Chẳng nơi khăn đông này dân miên pi xả manh khá đó chỉ name spelling chẳng spelling nó ca bà có rồi có chmua dân bà có chmua ca sẽ chmua nè correct anh ấy mình ăn ta correct anh ta correct ok bị mùi dân chỉ diêm let me call chăm khuyên tê tử bị ta can't hear but ta sẽ đập mình bàn sẽ đập lựa cho bà there is no đó mình miền there is no hot tea nó tay cái đầu tực tay cái đầu mà bên busy rồi vô keep learning chẳng keep bốc năng verb ing chứ bà to thơ ấy mùi alright bà so let's go back to our lesson together before we finish our lesson let's speak in English together for training our speaking and especially for the beginners who want to improve their listening. I know my voice or my sound is not like a native speaker, but I hoped it can be a helpful example for you guys who want to learn practice for beginning. And if you have time, you can go and do research in YouTube. Listen to the native speaker for the easy English, and if you want to do some translation, learn some vocabulary or phrases, come to this channel. And if you want to listen to native speaker, you can go and do research in YouTube. You know, it's easy, not difficult. I cannot bring the native speakers video to be in this part of my video. It would be difficult. All right. So the phrase we are going to learn today is double check. To make sure, to check the information if it is correct or not. Okay? And please double check your name if the spelling is correct or not. Sometimes we might make a mistake unintentionally by accident. So we have to double check it before we confirm or submit it. So please double check your name. Or please double check this document before you sign it. Okay? All right. And one more example is, I'm not sure if tomorrow is Jenny's birthday. I'm not sure. But I remember this week. Okay, so let me call to double check. Let me call her to double check. Let me call her to make sure if it is birthday this week or not. Just let me call her to make sure. All right. And talking about the phone call, especially in a rural area, when we make a phone call, the signal is not so good. So it is a bad connection. All right, it's a bad connection because signal is not good. So you can say, oh, it's a bad connection. It's a bad connection. Now I can't hear you well. I can't hear you well. It's a bad connection. Okay, please speak it again. Oh, I can't hear you well. I'm sorry. Let me call you later. Okay. All right. And in that case, we use this one to talk about something happened and it's okay. We do something else instead. Okay, because Okay, so for example, you can say, I'm sorry, there is no coffee left now. I'm sorry, you have already ordered that one, but we have no coffee left anymore. So you can say, oh, in that case, I'll take hot coffee. Hot tea, no coffee, I'll take hot tea. Okay, no problem. Okay, yes, easy, right? And you can use this phrase, it doesn't matter, blah, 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 blah. Okay, example like, it doesn't matter how busy you are. Keep learning, take your time. 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes, so it doesn't matter how busy you are. Please take your time to learn, all right? And I still love you, darling. Don't worry.
I still love you. It doesn't matter you used to get married, you know. It's okay. It's over, in the past. It's okay. Don't worry, I still love you. It doesn't matter you used to get married, alright? And this phrase is name, spelling, correct. Okay, not correct. Let me call, let me do this, let me do that. Can't hear mean I can't hear you well, okay? There is no coffee left, blah blah blah. Hot tea? Or you want hot tea or coffee? Okay, busy. Keep learning and keep learning. So that's all for today. Thank you so much for your support. See you in the next video. Thank you so much. Bye bye.